warahmatullahi wabarakatuh. Pada sore hari ini, Sabtu tanggal 8 Juli 2023, hari ini pengajian di Majelis Taklim An-Nasyiri Al-Marzukiyah di Dusun Bunut Bongkang bersama Tuan Guru Rusdan Bakri atau yang dikenal dengan Tuan Guru Datuk Linsir Bodak. Ikuti terus channel Official Dakwah untuk nonton, menyimak ceramah-ceramah dari Tuan Guru. Tonton terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silaq juluq sareng sami paos bace juluq pade juluq bintang sami, pas Yasin. Tiang sami kan malem Selase, malem Jumat jam 9 Lombok, mulai mesari. Namun Nabi masa Selasa bainah. Malaikat, malaikat saq langit atau surat panjenengan Nabi, surat pejak surat. Lamun solah ruwet, seminggu niki alhamdulillah. Dasar, salat dia, tersampun buka tali. Tiang sami Lombok mesari, dia sampun hebat niki, Pak Nikmat. Al-Fatihah. Kami kali mudah gamaq ke, sama ke kurang, karo ke orang rami, mudah gamaq. Tidak tadi kelompok kata mudah gamaq. Aluan telang rukun ni, coba aja. Dulu keluar kami makin. Ya, mudah gamaq. Jadi datang dunia, udah kelompok. Insyaallah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadulladzi khalaqal insan zaluman jahula. Wassalatu wassalam ala rasulillah mab'uts rahmah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'du. Oning kamatur bian niki mangkin niki kempotun bulan haji yang berburu balu puluh balu bian niki kasih berat 29 jari umur kasih berat akhir tutup bulan Zulhijjah. Dateng Muharram, tahun baru. Mau manik Nabi tentang sami masalah saq paling terkait dengan si Allah Taala Nabi kan iman. Iman, aman, Islam, mai, ihsan, manget. Iman, aman, Islam, mai, ihsan, manget. Nanti boleh. Namun iman niki beren tande, walaupun sakun rage kon awak tande tande. Cinta tande. Walaupun dalam perasaan, dalam rage, agar tande tande. Di dua. Nabi manik-manik ke. Nabi sintan iman nike, innamal aqil. Bahasa Arab. Sintan iman bodak Nabi. Iza ra'a khairan. Lamun wikan tan solah, atba'ah ben gawe. Lamun saq solah ben gawe, si masyarakat, si umat kaku Nabi, yang iman araq. Wa iza ra'a syarran, lamun salah, ijtanabah, dia dapat. Misalnya, iman, walaupun saq iman itu di dalam awak, dalam raga, dalam hati, lagu sifat dan monya. Nabi mana kena, innamal aqil. Innamal aqil. Innamal aqil. Si tanduk dak iman manusia sikit-sikit Nabi. Iza ra'a khairan, lamun solah sin paran, itba'ah, nyerep gawe. Bat andang wuduk, semut kali muai, koco lengan kiri, embe lengan kawan, mandi segantang, bakiring. Mudah ya bini, contohkan Nabi kena, innamal aqil, cinta iman, tapi sah. Iza ra'a khairan, lamun solah, atba'ah, gawe. Bini, bodoh-bodoh, bat andang saq. Kata Ka'bah, nike lebat, mendasa pale dengan saq tawaf. Dan tahu 20, jangan sampai 20. Koco lengan kiri, yang bilang kawan, atau jeding, bak jeding, lagu semut, kaduai. Nah, makin cocokan, orang baru, matur manik Nabi, innamal aqil. Siq tande iman te mesaq, Nabi. Idza ra'a khairan, lamun solah, atba'ah, gawe. Idza ra'a syarran, ijtanabah, lamun salaq, kene gawe. Maka makin silaq Dasan atau Adi atau Kamal. Ini selantian niki araq kita mau tegawe kini. Nabi, innamal aqil, siq tande iman mesaq Nabi. Idza ra'a khairan, lamun paran solah, atba'ah, gawe. Kan makin wudu, solah wah silaq. Arane besarap, ikan wudu, tenang, besasa, kata. Mones kene. Mones muan, mones ate, tebetul. Cara makin ngebat, kiblat, kiblat nike rambat, dot dengan setawak, mendasa, dari tahun 20, itu 20. Ai, semua, kene puaq pemboros. Nah, makin apa kalau sini sami, uang menambah lantik. Nah, ni kan, nah. Mungkin kan, ang, bilang balik ngaji, matuk kene uduk, ada ngebat. Ai, semut, kocor kiri yang berkawan, atau rebak. Idza ra'a khairan, mun wikan tan nike pakaian solah, itba'ah, ya Nabi. Maka di antara pengen sami kita sering kemari kita minta wuduk, nah, itu kan kedua. Adi ke atau baok ke, ha, berembe silaq atau tengilih. Atba'ah. Nah, wa idza ra'a syarran, lamun salaq, ijtanabah, gawe. Laguq iman nike mari kabi, kadang-kadang ngentop telang, ngentop telang iman, ngentop telang iman. Kadang-kadang tebait Allah Taala, saq paling hebat baru-baru. Lamun timah wikan di mahagat, along iman tadi kita tak. Ini sadari. Kene sini kan Nabi nike. Lamun ndeq gawe, dan solah, iman along. Kembali, idza ra'a syarran, idza ra'a khairan, atba'ah. Lamun solah gawe, lamun solah gawe, ya. Lamun solah ndeq gawe, along iman. Idza ra'a syarran, itba'ah, idza, lamun salaq mun gawe, malah uiq ne jelo Senin. Ngaji sebab kebian-bian. Ya Allah, mending gendang juk bak juk laut. Subhanallah. Jelo Senin. Lamun saya nike bini, lamun bian malam Selasa, malaikat di langit datang surat. Mun niki jam bian-bian Senin, atau bengendang. Juk laut. Yo, seluman laut, laut. Ya, terang salah kita, tentang dan salah. Nah, iman talong jari. Idza ra'a khairan atba'ah. Lamun solah gawe, idza ra'a syarran, ijtanabah, lamun salaq kene gawe. Lalu dia kan jelo Senin, bian-bian. Saya kena bian Senin kita tak menunjuk malaikat, di langit malaikat surat. Laporan di langit. Ada matakenang, kalau haram mana gerak, gerak gambar, yuk, ndo dulu dekat mata. Kena ambil tu nasi sahabat. Waktu saya kelai Nabi kan sahabat-sahabat saya kelebet, menyamah bilang jelo, bilang malam, lagi maraq dilah, maraq listrik, maraq speaker, maraq pengeras suara. Ya Rasulullah, berembe entan taun araq galing, araq subuh, araq asar. Aku nu, patut beduk kami, api kami diganggu Yahudi, Nasrani. Gambar, wong kami diganggu dengan Yahudi. Trompet kami diganggu Nasrani dengan Nasrani. Ah, mau kelakuq di Nabi, api diganggu di Nabi. Gendang, trompet, gol indik, trompet indik. Namun akhir borong jelo musyawarah jam nike. Jadi oleh lah masa sahabat. Araq kemalem bipi. Abdullah ni, Abdullah araq bipi kemalem. Araq dengan lembah gong dan mimpi melakuq, lebeli. Abdullah ni kita sa bipi. Dengan lembah gong kemalem, melakuq beli yang kami tadi. Yang kena si, mimpi. Dia sekarang bendot, mereka yang ngebang. Kajang ngebang. Dia kena kan. Dan bini. Bian-bian asal jelas sana yang bini. Lalu dia kesuruman, ke kaji bian besar kau kadang-kadang ini. Hah, dua ni, bas Senin. 6 juta yang beli, 6 juta yang beli, 6 juta. 1 juta, si beli. Kan dia ganggu ni, kena dia ganggu Nabi lah, terus nasi sahabat-sahabat. Dia ganggu Nabi, ganggu lah. Mau akhirnya jari borong musyawarah jam nike, araq bipi kemalem. Zaid, araq bipi ni Abdullah bin Zaid, salah. Araq lembah gong kemalem melakuq beli. Ya apa macam tadi? Bah, mimpi. Sehingga bendot, dah kaya mengembang meh masa. Wallahu barallahu bamu, yang pernah asuh Nabi cerita. Au, tadi aru datang mana, Jabal di tempat dan ngembang. Temanikang pite, anu apa? Tombak bila mengobang. La, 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 udah, mesti briefing ke aku, nah. Sebenarnya sahabat briefing, balik. Mendengah bang, baca Bilal, bang berawal balik. Yuk, briefing ke bang, ini, ini. Jadi, Nabi mereka kena lingkah, aku Nabi lah. Laguq sahabat, jadi tidak tanduk-tanduk araq waktu lebih. Kayak azan, kayak empat, kayak apa, kan? Azan niki bini bahasa Arab. Lamun Sasak, tanda waktu azan. Lamun kamat bahasa Arab, tanda nganjeng. Azan bahasa Arab, kibas Arab, tanda araq waktu. Lamun kamat bahasa Sasak, bahasa Arab, lamun Sasak nganjeng main kena. Jadi, azan tanda galing atau tanda waktu, kamat tanda nganjeng. Kan ini. Kan kena mata yang bini. Aran jaq. Cuben dengan mangkin, cuben tang mangkin niki, tiang sami jam niki, araq due cuben, tet. Kembe. Mele molah-molah, ni mele ngapal-ngapal. Mele maiq, Nabi ke menike. Hatta yadha sakratan minal lail. Lemaq dateng due side mabok, umat kaku leq dunie, Punya percuk lah, betul, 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 nah. Hubbal jahl, ini ngapa? Ya, kemakin dalam modal berbeakal ke malam. Kan kode areng jaga 20 tahun dasa, saya kode kode sekarang kan SD ni kan sangkok ngaji. Ayo, apa? Berembe dan berhitung bater dasan, bater toaq. Dengan toaq kena 13. Ingat susunan. Jawab, ni. Dihitung, tumanya ruku, oh, tumanya ruku, saq. I'tidal, due. Sujud, telu. Sujud, empat. Dia hitung, tumanya empat, lagu enggak injak. Oh, ini. Dia kadang apa, ini ada bater tokoh ini. Udah jawab ini. Dia pun dia ngapal, mesti bikin. Nabi malik, malik, malik. Itu dia kadang-kadang kuning, penghafal sangkok. Kayak 10, dua, lima, tekan, tekan lemik. Beritung 13 dengan dasan, oh, ninggal dengan gubuk. Dia hitung, rukuk, tumanya rukuk. Saq, i'tidal due, sujud telu, rukuk, sujud telu, sujud empat. Empat, menggah injak, oh, ninggal. Apa dia kata? Susah. Dalam kena kerbau 14. Dah hitung, dah empat lagi saya terangkan. Lamun dah ngurut, pede ngurut 17. Dah 17 ni lah, empat 17, 17. Lamun dah ngurut 20, 21, yo. 21 tahun tunggu ya. Niat berengkas sembahyang, khusyuk. Si rombok dia sembahyang, si rombok. Lamun tunggu, kan? Sembahyang niki 13, nggih, kanggo. 13, nggih. 17, kanggo. 20, kanggo. Yo, berbeda ndot dulu. Pade je sapuan, 20, 13, lagu sini berhitung side. Dah menang. Apa nak hitung anak bodak? Lama-lama meriah side sami. Apa kata aku je anak bodak, ndeq hitung saq empat die. Kena lima, di bawah meriah. Malah tidak bangkat begawean. Nah, itu angkat side sami, tabem dihitung. Lagu gawe aja lagu. Dihitung, lagu di gawe, lagu di gawe sila. Tu rokok, tu gawe. Dia lagu di gawe, dia hitung. Jadi side sami ya bini, tebeng dihitung. Bini nang dia. Tebeng side sami dihitung. Main rokok, tidak, sudah, sampai dia sampan. Lagu gawe aja. Tapi dia tahu ni, dia susah. Namun dengan bahasa empat ni, sakit tereket. 14 jari. Namun guru 17 jari. Untuk guru 20. 21, yo. Amun khusyuk di tengah sembahyang. Di tengah sembahyang, serombong, tengah sembahyang, serombong 20. Maka 21 araq, 20 araq, 17 araq, 14 araq, tu, macam-macam. Lalu padang kena siapa niki? Lalu sini sami 13, dia gubuk kemik, tapi gampang-gampang sini, bangkat begawean, kena. Dan di kanan, dan begini, jatala adi salah nuna. Tebelem salah tale kanggom diitung. Wong gawe lagu. Iya, mari pataran. Apa kena aku ya balik 13, nak ngodak. Nggih, kena bangkat. Liap kena. Kaya kata kecil sami dia mitung. Gawe injak lagu. Rukuk tuan dia, itu mina. Lalu dia sebut dengan enggak, lebih. Baru-baru siq tembe oneq matur bilih, "Innamal aqil." Kabar iman oneq matur, iman, iman, aman. Islam maiq, ihsan manget. Islam maiq, iman aman, ihsan manget. Apa nama iman aman modal? Bini. Lamun tolen tol iman bini, sakit engkakak dengan iman. Engkakak sakit. Yuh, bodak-bodak lucu. Tapi kan dengan iman, engkakak sakit. Kagem tendo. Kalau bejamak, takdim takhir, bulan pahala, banyak pacun, meninggal, sekali. Dan iman, engkakang sakit. Kena engkakang sakit, kanggo tendo. Bejamak, takdim takhir kanggo. Banyak pacun bulan pahala, meninggal, lemaq, dan Rasul sama seger, bedosa. Ni, yang iman arah. Sakit engkakang, alhamdulillah, ridha ke Nabi dengan. Kena gagal dah orang, kanggo tendo, sah. Bejamak, dua. Takdim takhir, telu. Bilang pahala, empat. Banyak pacun, lima. Lamun seger, bedosa, lamun meninggal, ndak usah, usah. Keluar mah, ya. Iya, iman arah. Iman amah. Sakit engkakang. Lamun seger, pacun betasbih. Telu, lima, pitu, siwaq, 11, 21, betasbih lamun nak rumah saya. Biruan ayat entah. Sugih, silaq kadu. Sekolah bija, jeleng silaq peta. Ke di sini, dia iman. Dengan jeleng, dengan pocol di sini, iman arah. Jamak sembang pocol, alhamdulillah, dengan pocol. Bati nangis. Nah, lamun araq masyarakat nangis bati iman arang. Loh, bodak lamun kamu, nggih. Lamun dengan bati seolah-olah pengitang dengan Cina Bali. Dah, mak Cina ke seolah nangis bebati pun kadu, no, adi. Adi. Lamun bebati nangis seolah-olah pengitang. Lamun pocol tedok wali pengitang. Dia iman arang. Belum kakak dengan ngidam. Tiang nganak musuh kakak. Tuan dah ngaji, nak masa belum ngaji. Misal selagi silaq jadi aja ngaji pete kepeng, aja ngaji imam. Pete kepeng ngaji imam jadi. Di, ngajar iman arah. Apa datang ada mengkromen. Nabi jak datang dia ada mengkromen. Selagi silaq pete kepeng lagi. Jadi imam banyak ngaji. Apa dengan tanya mama? Lamun dengan nine haid bilang bulan sejelo semalam. Bilang bulan. Mesti yang lamun akan suci, selesai terus dulu. Tidak lagi apa? Ada ni. Lamun bini dasan haid bilang bulan sejelo semalam. Mesti suci. Terus dulu jelo, selesai dah. Terus dulu jelo. Bini. Bulan apa ini? Lamun araq dengan bini haid bilang bulan sejelo semalam. Saya suka suci. Terus dulu jelo, selesai dah. Lamun haid pada pitu lain. Bini, bulan bini, bulan bini. Kira bini, bulan bini. Lamun araq jama bini haid bilang bulan sejelo semalam. Mesti akan suci. Terus dulu jelo. Sesibuk edah. Lamun kan haid, pada pitu jelo. Nah, lamun telang, lamun haid, telang haid, wasa, belum anak sekali, telang haid, wasa anak sekali, apik. Telang haid tu kan itu mulu, dia merdeka ke ni, pernah se, wan selai tahun. Lamun dengan telang haid, pernah seumur, selai tahun andi dulu. Selai tahun dia pian haid, pada ia mula. Bini, lamun dengan bini telang haid, umur ketuanan, mulu. Dia merdeka ke ni, pernah se, bahasa, wan selai tahun dulu. Tapi haid selai tahun, pada ia mula. Hebat bini. Lamun araq dengan bini telang haid, umur ketuanan. Dia merdeka ke, pernah se. Wanang selai tahun dulu. Kemudian pian haid, pian haid selai tahun, bayar telu bulan. Jadi sebab kembali telu, selai tahun 2 bulan jadi. Ini, dan kapi kami kan bahasa bilang, babi lawan, api kan. Ah, udah ngapal dasar. Lamun ni, itu bahasa mama ni. Ada dasar, ni. Selak laki. Lamun haid sebini bilang bulan, semalam, bilang bulan, saya nak suci, boleh selesai terus dua jelo. Lamun telang haid, pasti pitu lantai. Lamun telang haid, nah umur ketuanan. Mudah ngapal jama laki, ada adi, ada bawa. Lamun haid telang, umur ketuanan. Piro mereka ni? 50. Orang kena 15 tahun. Karing, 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 apa? 10 tahun. Lamun dah haid 10 tahun, pasang ada semula. Nah, lumayan ni ke. Kita ada ngapal bini. Sekarang jangan kena dia ngapal. Dia ngapal. Hubbal jahal minal bini. Bini ngapal, ngapal. Jarang batur leq laq sesangkok. Nekaken bahasa. Lamun ite leq dogup dasar doang atau ite bukan bayang kembeq jaq bahasa jama laki. Dia sebut rukun bainah rukuk, sa, i'tidal dua, sebut telu, tusuk empat, dia sebut. Lamun misalnya jaq bahasa mentah. Ini, dia, oh, dari. Oh, dari ku cinta tu bulan lu. Lamun dengan bini ndeq diitung rukun, tumaninah rukuk, i'tidal, sujud, tasyahud empat dia sebut. Rukuk dia sebut, tumaninah, i'tidal, sujud, tasyahud dia. Lamun gawe jaq, telolah jari. Yang maripatan bini. Kembeq telolah, Rasulullah kepada balik. Setiap di bawah, di pelingkup, dan juga tak pegang-pegang. Lamun guru, bukan 14. Sekeq nyari ngampan ni. Lamun guru 17, empat, paling telu ni. Lamun guru 20, ya, nah, 20 ke 21, paling telu, paling selapuq, laguq ndeq sempet ide. Saq kena 20, side telolah, paling selapuq, paling tegawe selapuq. Tapi paling susah ni. Dia suruh engkah sembahyang. Assalamualaikum, engkah sembahyang. Dia khusyuk. Saq kena 20, seolah-olah pade. Tapi laguq, kena pitung lebih. Kami, sini sami tambah pihak Allah Taala juga bangket, juga kemul. Dia juga power. Ini. Udang, ikanang, pihak Allah Taala, setiap sami, sami ini. Ada laki. Kang 13, side sami, dia sebut tempat ini. Tapi guru kan dia jemangkat dengan, guru dia jemangkat dengan, kita ni, kamu jemangkat dengan macam madrasah. Mudah ni kan kena macam laki. 20 ke dateng bawah pade sapa? Laguq beda je beda dengan enggak. Nah, ini namanya pihak atau ikan atau pihak sami. Pihak sami. Kanggo dengan ni, hitung 13. Tapi cuma ni power, jemangkat dengan laki. Kena berdagang kena. Cuma ni milih ngapa, enggak droge. Oh, balik. Dia ngapa, dia droge. Ya, abot dengan ngapal musim niki. Nabi mana kena dia. Hatta yadhhara fikum as-sakratan. Lemaq dateng guru sama mabuk umat kaku le bodak. Ini Nabi. Hubbal jahal milih ngapal. Dia milih ngapal, pendek-pendek ngapal. TV boyen, urut senamen, hebat. Bilang nyelem ngelem, semula ngapa bini? Dengan gebuk telu olah ndeq nitung, tumakninah, rukuk, i'tidal due, sujud due, telu, rukuk sujud empat. Lamun gawe jaq bahasa mudah bini. Oh, bini yang penuh cinta. Baru kemang ngadu. Mudahan dansan ngapal aja bija. Sebab tu kami aja bija. Itu kan anak kelola beretong, kemik. Arti itu kan di bawah. Kemik kan kelola nak beretong kita lebat dasar. Dia beretong rukun, poin rukuk, sah. I'tidal due, sujud telu, sujud empat, dia tu. Yang megawe jaq anak masih entah. Dia boleh tengah susah tengah. Rukuk, oh, saya ndak, itu main lah, itu main. Amun dengan 14, empat dikit sekian terangkat. Amun kamal, kita orang jari terangkat. Amun tunggu 20, 21. Dan tanda lagi, 21, 20, 17, paling siapa lagu, tak berhitung. Nah, ini kunci. Dengan terkena 22, nggih. 20, nggih. 17, nggih. Paling siapa niki lagu berhitung, kita mana? Kita kelik. Mudahan wikan dan periang. Mudahan dansan wikanang periang kata kita nami. Cuma, baju mati, baju mati sana. Tapi ya, tak. Dia berhitung. Ini. Ini sumber kan mati kena. Innamal aqil. Cinta iman temesaq di Nabi laeq. Idza ra'al khair atba'ah. Sesolah gawe. Idza ra'a syarra ijtanab. Nah, mungkin sesolah ni milih gawe. Salahnya, nah, lain dengan arah. Iya, takaburan. Sesolah mun adeq, salahnya mun siwa malah. Gong mun siwa, 7-6 juta. Bini. Sembahyang, ndeq mini sembahyang, ndeq mini ngaji, api ndeq mini. Iman Allah. Mun wikan ndeq gawe, iman Allah mini. Agak makin mudah, bini mun unduk kena bayang, empat puluh un. Bat andang, kalau salah bini. Cuma mun kembang, dapetan dah unduk, dapetan. Ini dah unduk, ya, kira salah. Engkang nyombang ngelong bucung, ya, yang, ya, ada pun. Engkang nyombang ngelong, yang sama tebis orang mati semua. Engkang nyombang lamun yang dulu. Solah berucap, solah mencingak, yang dulu ini. Bese tande dengan unduk bodak, dipilih pate, dipilih sili nyumbang, lain hidup dengan diri. Mata ke, iya, duduk di tempat, besok. Masih nak nyumbang ngeleng, nggih. Uduh-uduhan jari. Dek dapur empat, nggih. Ajak-ajak uduk jari, ane-ane. Lamun tuduk, apik beteliti. Bebase, bebaos, bebase, ngeraos, becingak, ngomong, dengah, mireng, ilai. Selalu solah, bun pireng. Solah, bun cingak, bun baosin, ie aran Dengan ndeq beradat araq. Mudahan biar niki ya bini tang sodoq masalah iman berbini. Iman nike Nabi bemanik kene. Araq tande iman nike, Nabi, saq solah begawe lagi menadi. Lamun solah benadiq, lengeq mengait kan iman along. Iman saling bilang jelo, siaq talong, along, along, along. Abot ngaji, abot sembahyang, aras mame merariq, iman nikah ontak anak. Nah. Deman kau nganak, maq, tak nikah ontak anak, kelucu dah, kata gila. Yang datang berembang, berminggu bayar tengah anak. Bapak datang, noh seminggu baru nganak. Aku ke mana? Lo julu beketuan kene. Bebalik dare ke? Dare, dah sah. Akan ni kalau anak kita ni. Kok dare merariq seminggu mu nganak? Kelucu. Apa aran? Godeng atau baso mana? Lagu susah aja ke nikah aja. Lagu nikah anak kita ni. Dalam bebalu kita susah dulu, meniman. Apa baru kan bebalu, nyaman patah bebalu, nyaman patah bebalu betiang, dua julu, ini paling anak sini kan. Bebalu, nyaman patah bebalu betiang, ini paling sini. Julu mengaku nggak begini, mengaku begini mati dua-dua, lagu anak yang pertama ya begini. Kamu bebalu, nyaman patah betiang, ini paling tiang di kanan sini kan. Julu ngaku nggak begini, mati dua-dua, lagu anak yang pertama ngepe. Mending ngaku pertama, kamu dengan pertama niki, lagu pada kok ayo cuma. Tu masalah. Balu nyaman 4 taun betiang, kayak barang betiang di kanan sini ganggu. Julu ngaku, nah, enggak kena dengan, sida ngaku mati dua-dua, lagu anak pertama ngepe. Mending ngaku pertama, kamu dengan pertama, lagu Quran baca Jumat, tu masalah. Dan ngapa dulu? Mudahan ngapal pengurung, lamun araq bebalu lemaq, dia 4 taun betiang, kena pada sini ganggu. Julu ngaku nama sini, sida mati dua-dua, lagu anak pertama ngepe. Ya, lagi ni. Kemudian aku amal pertama, kamu ni ngaku, lagu Jumat ada, lagu Jumat, dia tengah Quran. Nah, tu masalah. Bukan, di kau guna lagi ni, lagu mana? Sama ke sini, sini, dasan, dah kerja ndak saya, baru sini tak tandok sepanjang sekali. Apa ni? Kena sok sekali empat jin. Tandok sepanjang pernah sekali. Ku dengan satu, mai itu satu, baju ni. Isun serang kepe pertama jul, mending aku, ya, ingat aku lagu Jumat, mai Quran. Tu masalah. Apa kan diganggu zina anak dengan balu? Kalau abang kena zina, dengan telek, empat. Empat, saya belum tahu zakat di kafarat. Yang kalau ini, namun dia boleh itu pantok. Satu kali, lah, bunyi mai itu, dia pantok, baju. Ini kena zina ganggu. BP pertama. Dan kanggo ni dirasa. Yen dia araq terjadi dengan bebalu empat, dengan 4 taun betian, dua julu ke depan sini aja. Dia ngaku lah begini, nggih. Begini, mati dua, lagu anak pertama ngepe, bahasa mentah. Tuh, lebih kali ke anak pertama. Hai, kita sudah mana begini. Mana empat, kita pantok ke depan kan. Pada saat sekali, pada sekali. Muni mai itu pantok lah, lah. Dia kau pantok. Dengan amat pertama. Dengan aku pertama, kamu dengan aku. Quran Jumat pada Quran lagi. Tu masalah. Dan napa dasan masalah mah niki, wah, wah, dunia ada kau digade ni, kau digade ni. Dia mana ni baru dengan anak hebat. Balu di Malaysia dan balu. Dia bangun di Mekah, kat tu, ambil baik di Mekah dia mendengar. Tak ada sama macam ni. Makin ngendar haram, wasap halal. Hari kiamat, kan. Kamu sudah kata makin kepeng sekat, kepeng perlu, bani berong, berangkat Malaysia, terbaik senine, anak dengan ngaji, nak akak kau jadi. Pergi tak apa. Kepeng perlu, kepeng sekat, bani berong, berangkat Malaysia, terbaik senine, tak ngaji, anak-anak, ini anak kau jadi. Musim perang si baik, budal malu inaq, dia baik ni kena iya, baik si anak, hebat. Anak kakak jadi anak, anak kakak jadi anak, hebat. Laknat nenek dia, insyaallah. Apa, pergi tak ada bodoh tu lah. Ni kayak berdua berumah, tertumbak arak, terberendeng arak. Tumbak sikit, tengah sikit. Kaya inaq, satu orang sakit. Mudah, bikan kena matur ben niki masalah iman ini. Saq solah bait, lengeq adiq. Lamun saq solah ben adiq, selengeq ben iman. Allah ngaran. Timanya iman, ya, iman, iman anara. Dibani dah masalahnya. Membani biasa kurang iman bini. Pada maraq Kadang kan ada Islam, tanggap ganduk anak gamal itu dong bani berong. Ya, kan iman Allah. Dia kan tak bani, bukan salih kan dah pengitan. Akibat. Kan bani. Baik salaq dipindah akibat. Pada nyuci senter. Lamun nyuci senter kan pindah longkaq, pindah senter pindah longkaq. Pada maraq lamun iman disemel. Bani gawe salaq, lamun dari iman pindah aja. Pada baru kepeng terus siwaq, langgar. Yang ke bani langgar haram kan dipindah akibat. Ya, pindah akibat semel silaq bini. Apalagi enget mati, enget mati ya. Isun dasan, ane adi, ane kamal. Araq pire temanikang siq Nabi, boleh pindah iman. Ya, bagus iman dah. Keniman baru kita dua setan tu. Solah gawe lagi adik. Laguq tak, kalau dia ini mana ikut makin, kalau dia ini gawe solah, ada lengek empat juru gawe juru bahasa. Mana mana? Empat juru tadang, bona kata dasar. Kata daun. Mbe, kendeq bekeluar wenang-wenang, saq. Kendeq ngeraos wenang-wenang, due. Enget mati, telu, dait kendeq poya-poya. Bini piramaq rasaq iman solah dasan. Empat kande juru jaga. Ane tengili. Empat jaga kekeluaran, saq. Ngerasan due, enget mati telu, kendeq poya-poya lebot leq dunie. Balen betingkat sembahyang ngabot, montor solah-solah, ho, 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 ho. Dendeq poya-poya. Montor tidak saya mengaji, sembahyang, saya montor. Balen bah, pindah kamar sembahyang. Kendeq megah-megah leq dunie julu, pindah empat. Rasa iman. Karena yang beriman empat jaga. Kekeluaran. Dia boleh berombok, dia berombok, boleh beruduk, boleh berperang. Kedua, kena baik senang ngeraos, ngerasa ambil, jaga. Ingat mati bini. Jadi kuat tiang boleh puluh balu umur ke mati, beramati. Malik, kena sewenang-wenang tak ir bini lah. Piten kepeng wajib laguq kadu. Sejuta batin bab, harus kadu satak adik dengar. Bentang dengan enget mati dasan sejuta batin beratus nyawa satak adik awak. Nila paling-paling satak. Mun sedekah mun, mengkong, wah, kamu dah masih lah apik. Bisi tanduk dengan enget dirinya mati, sejuta bati 800 umah nyawa, satak umah awak. Nah, tatung amal dia bagian tatung anda. Mi bapak mai ni. Inilah kepelit-pelit. Ini kanggo hak sini sami pelit. Boleh saja. Tapi apik. Tidak lagi. Lain mau kadu-kadu boleh buat. Mulai amaq paling julum sebut leq kubur ape? Dikau laguq si kepeng, buan leq kubur lemaq. Kadu. Dikau marangen, aku leq kubur. Itu paling madu. Dah hal telu. Ada telu mun pengawas dalam kubur lemaq. Dikau laguq si kepeng. Jadi ni. Dikau marangen, dikau dah hal telu. Hai dengan bini dalam balik tadi. Apik bini. Pandangan kubur di susah kau jolo. Dengan kubur lalo susah, mati tiru bini. Selalu dengan susah dengan tu. Dengan kubur dan susah. Apa susah dengan monat? Surat lewat berat. Surat bilang dan surat. Apa ya berat? Bilang ke dia. Lamun kawan berpuk baru seneng. Doa kita pada saya bilang mengingatkan Pak Temu dia itu coba saya ini. Baca pada dalam kubur salah kali kan. Salah kali rekam. Dan kamu tu baca apa ni? Nah, maksudnya kan saat orang bila, ya gunung dulu, bila, ni, itu, saq, due, telu, empat, lime, baca pada dia pun. Dah muncul. Kenapa dia baca macam dia baca pada itu, salah. Lah, liwat makin leq kubur dia baca pada, rasa juga leq kubur. Lau alimta ma nahnu alam, nahnu alam. Dia macam angin kian kini, pas dia suruh. Ada berlamu banyak semua. Sempat berapa pengantar kita, aku melihat suara kali keluar baca. Dia kata, suara kali keluar Allah baca. Dan boleh kubur. Mudahan bini ngapal baru iman, solah tegawe, adeq saq lengeq. Lamun solah tetep gawe lengeq, tetep tegawe. Solah tadiq lengeq tadiq iman Allah bini. Uduq anak ngembat iman sini iman Allah. Ini bukan semua lain. Allah iman. Tapi dia tak baik. Di mapik dalam sembahyang, Allah iman. Dia tu, tak lo, tak lo. Kalau disadari, suara aja. Tahun kiamat kini, tahun kiamat. Si due. Dia bila ngaji, dia bila ngapal, kaca, bila mula-mula. Hubbal ish, hubbal jahl. Araq due coban umat kaku lemaq di dunia. Dia bila ngapal. Kemudian wah ngaji nike, deket sadah, deket sadah. Terus ngapal, laguq sembahyang, tai suka di ilmu ni, boleh belajar, boleh ngapal. Ini kiamat ke sangkol, tu ngapal-ngapal guru sangkol. Hari kita nemu, 10, nemu ni ngaji, nemu jalan. Dan bini. Oh, dia makin niki araq mapal, entah bitung dengan 13, 14, 17, 20, berbeda bitung dibaca. Bukan bilang aku je balik 13, tapi ya kata dengan saya balik. Beliau dan bangket salah maki. Itang sami tesayang siq Allah Taala, kanggot ngapal 13, 14. Akan begawean. Nah, begawean jaq timan jaq. Dan 20, sampai 20, dia 21, pada siap 13. Ikut dia gawe sila. Mesti tapi dia hitung dengan 13. Dan bini niki, dia cara mapal bahasa bijian bini. Bini kana, kaya mai bahasa mentang. Kami itu telah hidup bubuk, ngat 13 disebut. Rukuk saq, i'tidal due, sujud telu, rukuk sujud telu, rukuk empat. Lamun gawe kanak, bahasa mentang. Lamun dengan ada kamu 14, dan empat ni kesih ada kayak menggun 14, dan empat ni berkamal, 17 kayak gini. Dalam dulu, 20 ya, 21. Nah, tadi kan dia dengar, dia rukuk engkah sembahyang, dia khusyuk, dia khusyuk. Engkah sembahyang, khusyuk, dia berniat, dia sembahyang ni kan, mulai. Tidak sembahyang. Iya, pandangan ngaji bini. Sai, sai, jenang tembelang siang kayunan agama, silaq buk yang kepeng menang. Nah, ilahi karinya. Silaq jama bini, mun kayun maiq kepeng menang, majuan sembahyang. Ane adi. Mun kawin ye, pegawe cai taek, majuan sembahyang. Ha, kita colek-colek sembahyang doang, juga baik kalau siapa lupa. Sini maju sembahyang, si dateng ada rezeki. Kan kunci kan sembahyang kunci. Malah coba ada jam ini, berbiang. Jam 3 metangi, sembahyang, dekat. Kena baik, yang menang. Sampai jam bangun basuh, ngak bau, tolen-tolen. Baca ingat bismillah. Dia yang datang bismillah, buka ingat bismillah, ingat bau. Kena bayang nang sambil arah, enggak, enggak. Coba dia kata hati dong, ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Baca ingat, ingat bacaan. Oh ya. Allahu Akbar. Ada doa, pernah jadi itu. Nah, lepas bukti yang berhasil dengan sembahyang tolen, sembahyang. Di Allah, kadang-kadang, begelamang, impi kadang-kadang. Tapi aku bagi guru, baca ngaji, ngaji, mesti tak turun saya tadi. Salam, salam, apa kata salam, jadi salam, salam. Jadi salam. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikum. Jadi baik, pun. Assalamualaikum, pas nemu nembak. Warahmatullah. Assalamualaikum. Ini kena menolak. Kena kita dengan main TV, salam, salam. Lihat TV. Mudahan bini biar niki araq kemikan, menikah setengah enam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tiang yang dua mudah-mudahan araq bini bos ikan baru apal aja bijam kada bro ilmu. Banyak macam, banyak dia, dia, apa ni?